Ngasigi Tom TV gi mahai masin ge thoram asibu miteng tabiriba mamal yamlaba khwai tarabu oina merina chanuna taram nokchabu galoina nai kai khumna bochari ngasi su mahai masin ge thoram ama oina ekoi mamangda mitai me ki koksam lai mit ekoi mayam punna me khar khangmi nakre makha sa thajarak pa lem horiba me sing adu ngasi ekoi mayam punna mu khangmi narasi mamangda ekoi koktagina khau hauba ekoi khangmi nakre makha le horiba ngau stege ekoi lem horiba singa se khangmi narasi ngau se hana khangmi narasi ngau haibasi miyoiba khoi karamba hakchang gi kayatagi lothoklibano karamba hakchang kayat gi karamba saruk oiribano haibaduni ngau haiba asigi sida leiba mai asi miyoiba khoi gi ngau stegi lothokpani khoi gi ngau se khoi no zik yengbada adum khangam khoi gi stage katrak lauba khoi na khutna mar yengbada khara thengnaramgani madudai duda khoi gi chakhai tawraga magi ka tawraga leiri ko madudagi khoi gi ngau haiba mai ase lakpani karamba maongdano haiba matamda khoi gi yetlom thangba sarukta yengakpa matamda leiriba akhoi ya ka thokpa matamda dum khangani ado uriba ngau gi saktamdo leiriba magi maong yetlomdagi ura iba ngau gi saktam adudai lothoklaga masigi ngau haiba mai ase lakpani aduga mahaki khonthokna akhoi gi nga haiba nga haiba nga gi khonthok asti mahakna thokani aduga english alphabet letter da ng ga managani aduga mahaki sizina fam khara khak haizege nga ngarang adagi hojik sizina riba ngau asina singba singa si sizinagani makha sa tharakpada akhoi thau ase mayam punna mu khangminarasi thau haibasi miyoiba akhoi gi hakchangi karamba saruk karamba kayatagi lothoklibano haibadu akhoi gi mangdagi urakpa matamda mangde yengba matamda akhoi gi thabaki leiriba akhoi gi rif akhoi gi sarugi saktamse masidaidagi akhoi gi lokthoklaga thau hairiba masigi mai ase lakpani aduga mahaki khontoksina akhoi tha hairiba masigi khontok se thokani aduga english alphabet letter da th ka managani sizina fam khara haizege thauna thaudang ade hujik sizina riba thau asina singba singa si sizina gani makha sa thajarakpada y haibasi akhoi miyoibagi karamba hakchangi kayatagi lothoklibano aduga y haiba ase karino haibasi hana khangmina kisi y haibasi akhoi gi thawai haibasini thawai astagi akhoi gi thaw haiba poche lothoga y thawai haibani samjana akhoi y haina lakpani aduga y haiba akhoi gi maye ase mahaki si saktam asinate leiriba thawai adugi mafam adu taaga leiriba hakchang polangi saktam ado lauraga masigi y haiba mai ase lakpani y haibado ani ngasa haijakiba thawai haibadodi thawai se na leiriba mafam ase akhoi gi ribbons na loislakpa mapa akhoi gi machin je smai toraga tungkhatlaga sing mapa se lei tungkhatlaga leiriba taiba thawai na leifam mapa taaga leiriba sarugi saktam adu lauraga akhoi gi y haiba mai ase lakpani akhoi gi thawai adubu leiriba taiba mafam dugi sarudo adubuni taaga lauribase adu karamba akhoi mama karamba maongdagi yengpana haba tamda akhoi mamang thangba maongda dum yengakadoni ko mamangda uriba views to adudagi lauraga masigi saktamase akhoi y haiba saktamase lakpani aduga mahaki khonthokna akhoi wa haiba khonthose thokani aduga english alphabet letter da w ga managani sijina fam khara khak haizege wakatpa wangba waiba asina singba singa si thokani makha sa thajarak pasdi yang sem khoi mayam punna khangminarasi yang haibasi miyoiba akhoi gi karamba hakchang gi saruk karamba kayatagi lothoklibano haibadu miyoiba akhoi gi yetlom thangba saruk ta urakpa matamda akhoi gi kok amadi akhoi gi spinal column adu akhoi gi langban gi saruk sida akhoi gi makharom da laiba akhoi gi saktam stagi lothoklaga ko akhoi gi ngakki kokki sta chengsalakliba saruk singestagi lauraga akhoi gi langban gi saruk khara su yawi ko madudagi lothoklaga masigi yang hariba mai ase lakpani aduga mahaki khonthokna ya hariba khonthok se thokani aduga english alphabet letter da y haiba se oigani aduga mahaki sizina fam kharana yangba yamna adagi yangba asina singba singa si sizina gani makha sa thajarak pasidi akhoi myam puna huksang khangminarasi huk haiba si miyoiba akhoi gi hakchangi karamba saruktagi lothoklibano haibadu huk hariba si akhoi gi miyoiba akhoi gi kamyagi lariba akhoi hakchangi wet pumnamaki pubam khwaidagi achouba sarugi mapa oiriba mafam akhoi gi pelvis bone hariba akhoi gi huk khoina huk hainariba huk ki saktam adusu akhoi gi oirom gi huk ki saktam ase mastergi lothoklaga masigi huk hariba mayek saktam ase lakpani aduga mahaki khonthokna ha haiba khonthok si thokani aduga sizina fam khara aduga mahak english alphabet letter da h ka managani sizina fam khara khak haizege harauba hanjin
ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯍꯨꯛ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯖꯔꯛꯄꯗ ꯎꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯀꯌꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯁꯦ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯎꯟꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯁꯦ ꯂꯥꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯠꯀꯤ ꯃꯁꯜꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯟꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯔꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯈꯣꯡ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯑꯜꯐꯥꯕꯦꯠ ꯂꯦꯇꯔꯗ ꯌꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯐꯝ ꯈꯔꯈꯛ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯎꯟꯅꯕ ꯎꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯟ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯝ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯔꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯃꯔꯤꯅꯥ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ